L'emprema squadra dil Dai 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 deriva d'in vitg en Surselva ch'ei situaus sin ina biala terrassa sul Rein anteriur, numnadamein Druaun. La baselgia veglia cun siu clutger roman stat el center dallas casas che fuorman in vitg intact sin 800 meters sur mar. La fatscha dil vitg ei buca disturbada d'ina activitad exagerada sil sectur da baghegiar. Empau giud via, naven dils centers turistics, vivan a Ruaun 377 habitonts en 130 casadas. Las endisch uniuns dil vitg muntan in impurtont factur per promover il senn da cuminonza en vischnaunca. Vegn onns ballapei cun l'uniun sportiva a Ruaun. Biars dils activs ston turnar mintgamai sur sonda e dumengia si dalla Bassa. Danovamein ha l'uniun sportiva caschun da secumprovar. Dumengia proxima stat in impurtont giug encunter Glion sil program. Ils giugadurs serimnan el local da canorta, il trenader dat las davosas instrucziuns. Bien, la situaziun è clara. Nus dein aschia, ussa sin quei che nus vein veu, tschella la dumengia che nus vein essen silla dretga via und sche vin sen oz contro Glion il Giacun en gol, quei è clar, puspei sco adina. E davontier entschev'ins puspei en, il Toni alla dretga, quei è clar, quei resta sco adina. Il Nazi zeniester, piuttost stregn tec alla da sedisch, bo stau ella lez ho gidau, perché ti pli ferms ti vegns en alla da sedisch, al Mattias davon amiez, traz anavos, tras os chaus per vegnir. Il pensum defensiv dil Mattias è semplamein sch'il stopper ni il libero da Glion vegnan, lu stos ti vegnir anavos. Lunsch naven dil vitg e dil traffic entscheiva il cumbat denter las duas squadras sin la plazza dall'uniun sportiva. Encuraschai dils aspectaturs da Glion e da Ruaun battan ils giugadurs cun tgierp ed olma. Duront l'emprema mesadad reussescha ei a nagina dallas duas equipas da marcar in gol. Differentas schanzas sin omisduas varts vegnan buca nezegiadas, seigi quei muort munconza da rutina ni muort il schul senza misericordia digl arbiter. Ils affons sediverteschan sin lur moda. Ils giugadurs entscheivan la secunda mesadad cun niev slontsch. Ruaun ha discletg, 1-0 per Glion. Il spert da cumbat dils da Ruaun ei aunc intact. Els attaccan danovamein gol, 1-1, giug uliv. Giug uliv, deplorablamein negina victoria. Per quella ga eis ei denton aunc inaga iu ora en bein. Suenter il giug stattan ins ensemen da cumpignia, vid quei sa ei il resultat midar nuot.